guys. Aku beres-beres mainan adikku nih. Aku ruru tak itu mah. Tapi nanti aja lah, belum selesai. Aku capek. Bawahnya ada mainan. Tapi ini semua aku loh yang main, bukan adik. Tapi aku yang main. Jangan sirik, jangan salahkan paham. Ku tertuju. Siapa yang tahu, siapa yang mau. Oke, bye dulu lah ya, bes. Jangan lupa saksikan akun saya. Bye.